Belbari blog আর di blog o debatation renani bagoi lukorok kwbangma kuthum laijak oro dole dole pale pale khaiui kwbangma atong rok khai sakaijak MLA Biswajit Kolai soho MDC Ganesh Debama soho subjonal chairman soho kwbangma atong rok khai oro manjapai tai lukorok kwbangma kuthum laijak nijini tripura sani manthaina sanani hinai tai dabi khainani bagoi no Belbari আর di blog o debatation ba lukorok kuthum lai basa laijak nai nai di lukorok tripura sarok belai khe jungjak kalaijak lama tui hor tai dabi daban tui kwbangma lukorok kuthum lai oro achuklai tonglaikha tai deputation Belbari blog আর di blog o deputation na bagui lukorok khatung khajak kwbangma phailajak tripura mothani wngui oro YTF TWF rok bebak no phaiui oro panda o manjakna bagui kwbangma basa laijak naising laijak nijini tripura sani dabi na manjakna bagui kwbangma kuthum lai tongo nai nai di lukorok Tôi có dọc này nhá với. Taruh.